Aduh, jam ini harus matiin. Nah, bagus. Kenapa ya aku rasa mual? Aduh, mual. Aku tidak bisa tahan, aku harus muntah. Muntah. Aduh, buka kerannya. Lumayan enak di kaca. Kenapa aku rasa panas ya dan tidak nyaman? Mendingan aku ke ibu ya guys. Terus Ibu, kenapa Angel? Kenapa kamu kelihatan seperti panas? Aku tidak tahu sih, tapi aku rasa sakit sekali, tidak bisa tahan. Ibu, ayo kita ke rumah sakit. Ayo sudah, kita ke rumah sakit ya. Mbak, tolong, Mbak. Oh iya. Iya mah, ya tolong jagain Laila. Oke. Ingat ya, jangan sampai dia nangis. Kalau dia nangis, tinggal kasih dia susu saja, oke? Oke. Ayo ke rumah sakit. Iya mama. Ayo, tunggu aku ambil credit cardnya dulu ya kalau kita mau beli sesuatu. Oke, kita sudah siap. Coba kamu tanya abang, mungkin dia mau ikut. Oke. Abang mau ikut tidak ke rumah sakit? Aku mau diperiksa. Tidak deh, aku lagi mau istirahat saja, mau santai-santai. Oke, Bang. Mama, iya, abang terima ikut, jadi yuk kita langsung. Oke. Nah, kita sudah sampai. Oke, Mama. Aduh. Kamu tidak apa-apa? Aku tidak apa-apa, akunya rasa tidak enak. Ayo, Ma. Ayo, duduk dulu yuk. Pasien ketiga, ayo maju. Itu Angel, ayo, itu kita. Oh iya Mama. Hai. Oh hai, kamu boleh masuk ke ruang dokter ya? Oke. Boleh pasiennya duduk? Oke. Jangan tidur Angel, bangun. Oh iya. Oke Mbak, anak Anda itu kenapa ya? Anak saya sakit, pusing, rasanya batuk, juga pilek-pilek, katanya muntah-muntah juga. Oke,
periksa ya. Oke, Dek, kamu boleh kesini dulu. Mbak, kamu bisa duduk ya. Oke. Jadi jangan sampai dia sakit ya. Jangan sampai dia. Iya. Oke, sekarang kamu boleh berbaring. Oke, aku akan periksa kamu ya. Tunggu ya. Kita butuh ini sama ini. Oke, kamu sudah siap diperiksa? Oke, sudah. Oke, bagus. Normal. Tapi sedikit ada batuk seperti itu, jadinya kita mau dituin dulu ya, uap ya. Oke. Aku rasa tidak enak. Tahan ya. Oke. Selesai kamu. Aduh. Jadinya kamu memang sakit. Nanti aku jelasin deh semuanya. Yuk turun. Oke, ada apa ya? Oke, jadinya anak kami ini harus kasih 2 obat saja. Masih lumayan, dia masih ada yang penting 2 saja obatnya. Aku akan ambil ya, kalian tunggu ya. Oke, ini kamu duduk di sini. Oke, aku ambil dulu ya obatnya. Oke, sekarang kita mau ambil obatnya dulu. Obatnya tadi apa ya? Oke, jadinya pertama kita mau ngasih dia obat untuk batuk-batuk lungs. Ini nih batuk-batuk lungs. Dan kita kasih vitamin karena dia butuh vitamin. Dan kita juga mau kasih satu lagi. Dia harus diperiksa terus. Jadi dia harus diperiksa terus badannya panas, jadi dia butuh sabun, pakai sabun ini. Dia butuh pakai sabun ini untuk mandinya biar tidak panas atau apa. Seperti itu deh. Oke, kita sudah selesai. Sekarang kita kasih ke pasiennya. Oke, Mbak, ini sudah selesai. Harga 10.000. Iya, ini